Aivar Kuusma, tänane mängu Tena vastu tuli sul mängida suhteliselt õhukese koosseisuga. Kuidas Ernestose ja Sandri tervis on? No, ma arvan, et Sander on laupäeval mängu valmis ja Ernestast kui vajalikuks ei peas, kindlalt ei mängita, selge ei ole naljaasi. Utena ei tundnudki teekud nii hirmu äratav, et kui nüüd oleks on oleks, aga Ernestas ja Sander oleks mänginud. Ja neid oleksed ei saa, sest et nüüd me ütleme selles mõttes nagu vedas meile, et Rakvere väsitas eile Juventus ära, et loomulikult meil oli täna lihtsam mängida, aga materjali pole, ütleme praegu. Ja nüüd tuleb laupane mäng ära mängida ja siis rahulikult peale jõule peaks kuidagi moodi ikkagi, ma arvan, võistkonna ära komplekteerima nii, et hakkab olema juba võistkonna moodi. Rait Keeres mängis oskuslikult nelja peaga lõpuni, et tõeline raud vararapla meeskonnale. Ei, Rait Keeres mängis lõpuni oskuslikult ja Andre Pärg 37 aastane, kui me siin vaatame 37 minutit, et noh, see on ka oskus oma, et jah, peaaegu pikema mehe vastu. Jah, et selles mõttes noh, meeldis see, et me ikkagi olime mängus 33-34 minutit ja siis vahe kärises seal 10 peale ja natuke rohkem. Et noh, ma arvan, et fännid ja kes meid toetama tulid, ei pidanud tänases mängus kindlasti pettuma, et ma arvan, et vaikselt hakkavad ka nüüd Rapla asjad vähe paremaks minema ja ma usun, et jaanuari teises pooles, kui Paasoja ka juba võistkonnaga liitub, et siis on asjad juba päris head. No, Aivar, seda on küll hea kuulda, et sa juba selliseid asju kinna peale saad, suhteliselt kinna peale saad väita Martini kohta. Sa oled, on piisavalt juttu olnud seidaks juhtumist, et tänase lõplik uudise valguses on sul veel peatreeneril midagi öelda siia lisaks? Ei, ma arvan, et minul ei ole siin rohkem midagi kommenteerida. Asjad on selged. Asjad on selged ja nüüd on selge, et hakkame uusi mehi vaatama. No, ega see meile lahutust ei paku, ega see head meelt ei paku, et kas Tumbris oli seal pundis nii-öelda, aga siiski see näitab, et vähemalt sõidaks ei olnud ainukene. No. Nii on lihtsalt, midagi teha ei ole. Nii on lihtsalt, et noh, nüüd on ainult küsimus, et üks mees käitus ühtemoodi, teine teistmoodi ja eks siis vaatame. Aitäh, Aivar, ja laupäeval Audentas. Jah.